El primer bajo Fender Signature para una chica. Chéquense lo que tenemos aquí, amigos. Nos llegó hace unos días este Fender Blue the Tiger Signature. Es un bajo que Fender hizo para una chica. Curiosamente es el primer bajo que habían hecho para una mujer. Cuestiones de marketing, cuestiones de, no sé, ahí supongo que publicitarias. Quédate y vamos a ver esta pequeña reseña de este Blue the Tiger. Entonces acérquense para verlo primero físicamente. Como pueden ver, es un bajo muy llamativo. La pintura está muy bonita, trae este acabado con brillos. Tenemos de este lado el puente tipo vintage de toda la vida. Tenemos dos pastillas, una sencilla y una doble, que le da bastante más presencia al sonido. Tenemos un preamplificador activo de 3 bandas. Y tenemos también que es un bajo que usa 2 pilas de 9 volts, es decir, a 18 volts. Y tenemos de este lado, en vez de la típica logo de Fender, tenemos la silueta de esta chica tocando. Es un detalle bastante bonito. Tenemos la mica de espejo, algo que también muy llamativo. Es una mica que creo trae muy pocos bajos, o creo ninguno de Fender. Y de este lado pues tenemos un brazo en tipo C, me parece, con estos acabados aquí. Maquinaria tipo vintage, que es así de este tipo. No es de las gamas más altas, pero está buena la firma de esta chica y pues el número de serie. Es lo que tenemos de este bajo, Fender Jazz Bass, 4 cuerdas, activo, creo también es pasivo, sí, debe ser activo y pasivo. Y vamos a ver cómo suena. Amigos, ahí lo tengo en modo pasivo, están las dos pastillas al mismo volumen y suena más o menos así. Ahora en modo activo, con un poco de graves y agudos abiertos y los medios al centro. Como pueden ver, en activo tiene bastante cuerpo, tiene unos graves bastante profundos, que se escuchan bien, pero se escuchan definidos. Siento que el hecho de que tenga las dos pastillas aquí le da bastante más definición al cuerpo, es decir, no son unos graves tan gordotes, a pesar de que no los tengo todos arriba, bueno, casi, estaban como a 3/4. Ahí voy a poner todo al centro para que se den una idea de cómo suena. Bien, ahora vamos a abrir un poco más los agudos y los medios, vamos a cerrar un poquito los graves y vamos a poner un poco más cargado el sonido hacia la pastilla de aquí abajo. Como pueden ver, cambia bastante el sonido. Es un bajo bastante versátil, lo puedes usar en modo activo, modo pasivo. Y me parece un bajo cómodo, que tiene buenos acabados, buen sonido. Y pues, la neta está bastante chido. Bien amigos, como pueden ver, es un bajo bastante chido. Me gustó muchísimo este bajo. Es un bajo relativamente ligero además, con un look espectacular. Y las líneas de esta chica, si no la han checado, chequenlas. Tiene bastantes videos ahí en las redes sociales. Trae unas líneas muy locochonas. Que a mí en lo particular me gusta que su música, pues el bajo tiene un rol fundamental. Te podrá gustar sus líneas, su estilo o no, pero sin duda alguna el hecho de que tenga su bajo signature y de que le estén poniendo atención a ese tipo de artistas, pues algo quiere decir, algo estará haciendo bien. Y pues esto fue todo por el día de hoy, amigos. Este bajo ya se vendió, pero si quieres comprar uno de estos, lo podemos traer, échanos un mensaje. Este lo vendimos por 27,000 pesos más o menos, en impecables condiciones. Suscríbete a nuestras redes y esto es todo por hoy. Chido, chao.